Ten, co zapomniał swojego imienia, nie mógł być przepuszczony na tamtą stronę. I choć niepamięć przynosić miała ulgę i oczyszczenie, stała się bólem i karą. Imię Najwyższe jest niewymawialne. Wymawiając imię Najwyższe, zawłaszczamy je samowolnie. Kto z nas ma taką władzę nad słowem, by stało się ciałem? Poeta? Stary piekarz, mówiący chleb? Roje niewidzialnych imion krążą w powietrzu bezdomne. Czym kierujemy się nazywając? A choć nadawanie imienia jest odświętne, skłonni jesteśmy wierzyć, że jest jeszcze imię sekretne, które przychodzi wraz z nami na świat i do którego poznania chcemy dążyć. Patrz, wolna jest od takiej troski skacząca z gałęzi na gałąź gajówka modra, bo nosi na sobie swoje imię. Jest modra. Rad jest też, że został nazwany mały zaskroniec prześlizgujący się przez ścieżkę, bo to sprawia, że nie budzi w ludziach daremnego strachu. Tylko potężny wąż kosmiczny, z ogonem w paszczy, upasujący łukiem ziemię, ma imię tak trudne do wymówienia, że zarazem istnieje i nie istnieje.